sa ikaduha nga Domingo sa karon nga tuig. Halibo, magtindog ang tanan para sa pasigunang kanta. Espiritu Santo mangiyara sa inyong tanan. Mga kauturan sa tubig sa bunya, ang atong utod niya si Rinante nakaangkon sa kinabuhi nga wala sing katapusan. Ang pagbutang sang puti nga panakot o gitawag natin baptismal font. Sabun niya, ang atong utod nga si Rinante na panaptag sa puti na panaptod. Nga nahimok niya na dignidad bilang isang kaanak sa Diyos. Ang pagbutang sa krus. Sa bunya, si Rinante na pag-inan sa tanda sa krus. Kabay na siya unta magpagigulahan dito sa gingharian sa amay. Ang pagbutang sa Biblia. Si Rinante na nilikamon sa pagbuyog sa kinabuhi sa pulong sa Diyos. Kabayunta na ang pagbiyak siyang pagpagigulahan naging pagigulahan sa ating amay iyang maangkon dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Thank you.
manguyo kita. Ugamhanan kagulay katapusan ng Diyos, ikaw ang nagagahong sang langit kag sang duta, kag ikaw man ang amon amay. Pamatii ang amon mainit ng mga pangamuyo, kaghatagi kami sing paghidain sa sining amon panahon. Ginapangayon namon ini sa imo, pagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kay nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Kalus maglingkod kag mabati sa pulong sa Diyos. Ang pagbasa gikan sa nauna nga libro ni Samuel. Sadto nga mga inadlaw, si Samuel dito nagatulog sa santuario. Sa diin, yadto dito ang kaban sa kasultanan sa Diyos. Samtang nagasiga pa ang sugat, dito ang Ginoo nga tawag kay Samuel. Kag nagsabat siya, "Ano, Ginoo?" Dayon, nagdalagan siya pakadto kay Eli kag nagsilid, "Gintawag mo ako, pagkaroon, yari na ako." Pero si Eli nagsabat, "Wala akong magtawag sa imo. Balik ka sa imo higdaan pag magtulog." Gani si Samuel nagbalik kag nagtulog. Ang Ginoo nagtawag liwat kay Samuel kag ang bata nagbangon. Nagkadto kay Eli kag nagsilid, "Gintawag mo ako, kag yari naman ako." Pero si Eli nagsabat, "Anak ko, wala ko magtawag sa imo. Balik ka sa imo higaan pag magtulog." Si Samuel wala pa makakilala sa Ginoo, kay ang Ginoo wala pa gid makahambal sa iya. Ang Ginoo nagtawag kay Samuel sa ikatlong kabes. Kag nagbangon siya, nagkadto kay Eli kag nagsilid, "Gintawag mo gid ako, pagkaroon yari ako." Dayon natalupangan ni Eli nga ang Ginoo amo ang kagatawag sa bata. Gani ginsilingan niya siya, "Balika sa imo higdaan, kag kun magtawag siya liwat sa imo, magsiling ka. Maghambal ka, Ginoo, ang imo alagad nagapamati." Gani si Samuel nagbalik sa iya higdaan. Ang Ginoo nag-abot kag nagtindog dito, kag nagpanawag subong sang iya gihimo, "Samuel, Samuel." Si Samuel nagsabat, "Maghambal ka, ang imo alagad nagapamati." Si Samuel nagdako kag ang Ginoo nagupod sa iya, kag ang tanan nga ginsiling ni Samuel ginpamatud-an niya. Ang pulong sa Diyos. Salamat. Oh.
Basa gikan sa nahaunang sinabi sa tatlo nga apostol sa mga taga Korinto. Mga utol, ang lawas ng tao hindi para sa papakikilawas, kundi ang iyalawas para sa Ginoo, kag ang Ginoo para sa iyalawas. Ginbanhaw sa Diyos ang Ginoo. Kag paagi sa gahom sa Diyos, pagabanhawon man niya kita. Nakahibalo bala ka mo ang inyong mga lawas bahin sa lawas ni Kristo? Ang kalahiusa sa Ginoo, mangigisa sila sa Espiritu. Ligawin ninyo ang pagpakihilawas. Ang iba nga sala ang mahimo sa tao, wala siyang kahilabdanan sa lawas. Pero ang tao nga nagapakihilawas, nagapakasala batok sa iya kaugalingon nga lawas. Wala pala ka mo makahibalo nga inyong mga lawas templo sa Espiritu Santo nga ginhatag sa Diyos sa inyo, kadili nga Espiritu nagapuyo sa inyo, hindi na ka mo inyo, kundi iya ka mo sa Diyos, ang pulong sa Diyos. Sa madasun nga adlaw, yadto dito liwat si Juan kag ang duha sa iyang mga gitutunan. Sa makita niya si Jesus nga nagalabay, nagsiling siya, yari ang kordero sang Dios. Ang duha niya kag gitutunan nakapati sang nagpagsiling niya sini kag nagsunod sila kay Jesus. Nagbalikid sa Jesus, nakita niya sila nga nagasunod sa iya, kag nagpamangkot siya sa ila. Ano pala ang ginapangita ninyo? Nagsabat sila, sa diin pala ikaw nagapuyo, Rabbi. Ini nga tinaga, nagkakahulugan, magtutudlo. Nagsabat siya, kari kag tan-awa ninyo. Gamit naglakad sila, upod sa iya, kag nakita nila kung diin siya nagapuyo. Kag nagpabilin sila upod sa iya sa santong adlaw, mga alas 4 na santo sang hapon. Ang isa sa duha ka nakapatid kay Juan, kag nagsunod kay Jesus, amo si Andres, na utod ni Simon Pedro. Sa gilayon, ginpangita niya ang iya utod na si Simon, kag insugiran niya siya, nakita namon ang Mesiyas. Ini nga tinaga nga kapahulugan, Kristo. Dayon gindala niya si Simon sa kay Jesus. Si Jesus nagtulog sa iya kag nagsiling, ikaw si Simon, anak ni Juan. Pagahinganlan ikaw, Cephas. Pariho man ini sa ngalan nga Pedro nga kun sayuron bato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayon sa inyo, Kristo. Mayong aga sa itanan, mga kapura. Ang atong misa, misa sa adlaw nga Domingo. Ginsalpot lang naton ang funeral rites and funeral blessing. Kay hindi man pwede naton nga isapaw ang funeral mass sa adlaw nga Domingo.
So kung nagsimba ka mo pa ron, it's an obligation for Sunday. It's fulfilling the obligation on Sunday. And at the same time, the funeral blessing, sa akong utod na nagkaliwan, na si Uncle Dudoy, ginsulod na ito sa amuman na Santos na Misa. Dali, may himayang sa Diyos. Ikanta natin. Daw opusit ang tenor sa atong galibundia tungod kay daw nagsubukit ang kadamuan sa pagkaliwan sa atong utod na si Uncle Dudoy. Pero, Sunday is a mass of the resurrection. At ang muna, kung misa sa pagkabanghaw, may himaya sa Diyos. So, it's good to reflect on that, no? And it's good also to relate that in the readings that we have today. Sa ikalawang pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Corinto, nagsiling unang mga tinaga, first sentences, hambal niya, mga utod, ang lawas ng tao hindi para sa pagpapikilawas, kundi ang ialawas para sa Ginoo, kag ang Ginoo para sa ialawas. Kundi ginbanaw sang Dios ang Ginoo, kag paagi sa gahom sang Dios pagabanhawon man niya kita. Ano po si ganon sina? In relation to this funeral liturgy. Gipayunduman kita na ang aton nga lawas nga mamalagjon ginakok ng sang Ginoo, ginagapos ng sang Ginoo. Kapag na siya kin-explain, tungod kay sunod ng mga versikulo, naghambal ang lawas templo sang Espiritu Santo. Kag ang lawas na himo ng nabalaan kay ginpuy ang sang Espiritu Santo. Buwasin ka nun, ang tao na napatay, ang tao na napatay, nakaangkon sa among na dignidad. Kung paano na siya kin-explain? Through the baptismal symbols na ginbutang sa ibabaw sa lumon. Like that, yung hamba ko kakainan, sa panahon sa kunya, si Renante, ginpanaktan sa puti na panakton na nangin iya dignidad. At ang iyang dignidad pagdadalhon niya dito sa kapupunan sa langit. That baptismal garment, di ba? Natumduman niyo kung ginbunyagan ka mo, may ara na itong daw sa kapalad lang na tawag sinin, na panyo, na supposed to be hindi na siya among. Kaya lang nahihigit na hindi ka kuripot kami ang nagpatahi. No? Tagmahal ang tela, munang sa kapalad lang kita na niya. Pwede sa baptismal garb, baptismal dress, no? Nga naman, sa ritual, kinahanglan ubahan ang bata sa bayo kag ipasutuban sa baptismal garb. Amo ginaan rito. Pero, kinitigli ang wakira baptismal pot, no? Kag kun amo ini ang lawas na templo sa Espiritu Santo, ginpahinungduman kita madugta ini siya, pero ang Espiritu magbalik sa tinugdan. Kag ano ang tinugdan? Ang Ginoo mismo. So the second reading is now a very consoling reading for each one of us today sa atong nakasubok na hindi kita magkabalaka kung may mapatay. Kay para sa isa ka Kristiyano, ang kamatayon hindi katapusan kung hindi ako ini ang agianan na magbalik kita sa tinubdan sa aton nga kinabuhi ng aton Ginoo. Ti ang dapat gali na attitude kung mamapatay, mamalakpak kita, salamat sa Diyos. Duhal na ang interpretation, salamat sa Diyos kay napatay na kita kay kita sa ulo o kung salamat sa Diyos kay mabalik na siya sa langit. No? Duhalan mo na. Pero kung makamal kita, kung may napatayan isa ka Kristiyano, kita di pahuna-huna na kita magbalik dito sa langit. Ang lawas, magbibuyan sa Espiritu Santo, ginako sa atong Ginoo, pinaako sa punya, magbalik na dito sa langit na wala sa kinabuhi, na wala sa katapusan. Now, second point that I would like to
to reflect with you. On this Sunday of the second Sunday of the ordinary, in the ordinary time, ipahinunduman kita sa atong Ginoo. Kung ang langit amo ang akon pagkatuan, dapat ang tanan magkuna-kuna man kung ano ang langit. Diba? At kung maghuna-huna ikaw kung ano ang langit, dapat ang imong nakipusoon, pag-imo man na panghuna-huna, nakasentro kung ano ang langit. Amo inaagod si ganun sa pamangkot ni Jesus para sa pangbibugunan na nagsunod sa iya. Ano gibala ang inyong ginapangita? Ano gibala ang inyong ginapangita? Wala na din sabat sa Jesus. Ang sabat nila kay Jesus, diin ikaw nagpuyo magtutudlo. O manunudlo, diin ikaw nagpuyo. Bunsin ka nun, ini na ganyalo, Jesus is asking, ano ang para sa inyong kasing-kasing? Ano ang nasa pang muna-muna? Nga nasunod-sunod ikaw. The first black, nga nagsimba ka mo paron. Gawin mo na pamangkot, nga nagsimba ka mo subuh na Domingo. Ah, tuwod kay may patay. Diba mo na siya? Nagsimba kami kay may patay. Diba mo na siya rason? Mangumpanyar kami. Gawin mo na lang rason. Mangumpanyar kami. Nga mangumpanyar ka mo. Eh kung mapatay kami, may mangumpanyar man sa amon. Pero, ano di pala ang rason? Nga ang nga nagsimba kita. It is because we are reminded of this God who is always with us. Of this God who first loved each one of us. Of this God who dwells with us. Ang Ginoo nga namupon sa aton. Kag ina mapanguna-una, dira nato mabatyagan ang Ginoo nga puno sa paghidain, ang Ginoo nga nagadala sa kalipay halin sa iya. Kag amo lang gina-offer sa Ginoo. And therefore, kung ang pamangkutan nun, amo lang ginapangita naton, The answer of the disciples, diin ikaw nagapuyo, gusto man naton na ma-experiencehan kung diin ang Ginoo, kag maupod ang Ginoo. Kaya kapalong sila na kung maupod sila sa Ginoo, kag nagkinabuhi sila, upod ang Ginoo, maangkon nila ang kahilwayan, maangkon nila ang kalipay, maangkon nila ang paghidali. Maangkon nila ang kahulugan sa ilang kinabuhi. It is pantamaw to say, daw makamal kita, kung diin ka mo, dito man ako. Amun ang promesa sa Ginoo. What's it on? Kung diin ang estado sa ilang kinabuhi, ang Ginoo nang ibukso dito. So kung may kalisdanan ikaw, kung may kalipay ikaw, diin ikaw subong, dira ang Ginoo na himukso. Because it's true to His promise. I will be with you till the end of time. And He is true to His promise. Habang sa Ebanghelyo ni San Juan, kung diin ako, dito man kamo. Diba? Amo na ang basa ng Ginoo. And He is true to His name. Anong pangalan niya? Emmanuel. So kung diin kita, dito man ang Ginoo. Amo nang hambal sa mga disipulo, where do you live, Rabbi? Gusto ka nun, gusto namon makiupod sa imo. Gusto namon na dito man kami kung diin ikaw. Amo man gani, na kung sundan natin ang Ebanghelyo, sundan natin sa katapusan sa Ebanghelyo, after na na-experience sa man, ni Sangguha paman Sangguha ka disipulo ni Sangguha si Andres nag-adto dito sa yautod na si Pedro. Kaya kinambalan niya ang yautod na si Pedro. Sinin niya, we have found the Messiah. Nakita namon ang kahulugan sa atong kinabuhi. Nakita namon ang Ginoo, ang manluluwas.
Kaya tungod din ang itanamon, gusto man namon ikaw nga magpalapit dito. What does it mean for each one of us? When we experience the Lord, then it is now our time to share that experience of our God to others. We will lead others to God. Okay? Tako muna sa ambisyon sa isa ka-Kristiyano na hindi lang sa magpabili, okay, diri sa simbahan, kung hindi mapalagnag niya sa iba ang experience niya sa Ginoo. Kasubo sa atong unang pagbasa, halin sa sulat sa libro ni Samuel, di ba, si Eli o si Eli, ginhambalan ni Samuel, manunodlo, nakabati ako sa tingog, nagkitawag ang pangalan ko. Towards the end of the conversation, naghambal si Eli, hambal niya. Kung mabati ang paluwa, hambali siya, yari ako Ginoo. Andam na magbuhat sa imong pinubuon o kabubun mo. Amo nang hambal niya. Consider on, as Christians, we are also facilitating, proclaiming, and not only proclaiming, ushering, ginadali ang tanan na maka-experience kung ano ang Ginoo sa aton na kinabuhi. Kung tungod na experience na kung ano ang Ginoo, ako man ina ang ma-experiencehan sa ibang sa aton. Okay. Munang just to end, no? Natumtuman ko, kung ang muna sa ang punto, katapusan na punto, sa pagpambit natin. Kung na-experience natin ang Ginoo, amo man ang makit-an sa iban na makapadani sa ila, pabalik sa Ginoo, talunduman ko ang ako na-experience. One time, 3 months pa lang po nga pari. Sa una, 18 years ago, may nangyikita sa ako na mag-misa kaysa kakapilya. Hindi ko lang kakisupin kundi ili. Kapalo naman kumusam lang, nga daw yung tiyerno ang patani. Para nag-iilig. Siyempre, nag-iilig sa kusang basement. Tingkay bago pa ang mga basement, madamol pa na ang kaya panalabahan. Pati kainin, ang misa, alas dos. Siyempre, nag-abot ako 1:45. Kay bawal mali ang pari. Alas dos, amo papatabot sa taabag ng iyala asawa ng gabit-bit sa miyabi. Katapos, ginabrihan ang asawa na hindi ang taabag ng andam sa altar. Alas dos, kinisi, nag-abot ang gitarista at ang iyala asawa ng gabit-bit sa songbo. Nag-practice sila kakanta, ginanay isang asawa ang mga kalantahon sa misa dito sa may blackboard. Alas dos imidya. Nag-abot ang mga batanon na 2 kabilo ng babae, pero nagtanang lang, pagkita nila na apat pa lang sa simbahan, nagawa sila kagat-ato sa puro. Alas tres. Nag-abot ang malaang, gaguyod kaya na 6 years old na ako, kaya nagpalapit dito sa salakyan na perpikainit ka naghambal, ay, salamat Padre, ginulat kung ako kaya ako give ang ma-introduction. Alas tres. Doon na-una ko, mamag-isap ako sa patay, alas 4 sa hapon, alas tres na to. Why is doon sumag-abot niya alas tres doon? Siyempre, misahan mo yung isang gamay. E kung hindi mo pag-misahan, i-chismis ka pataw. So nag-misa ako. Pero pag-misa ko, abo ko siyang pinakapaspas ko ng misa. 15 minutes tapos ang misa. Abo ko siya ang misa ratsada. Hindi ko siya misa risada. Misa ratsada. Tapos ang misa, after 15 minutes, nagbaw ko sa altar,
nagkanta ang choir. Ang kanta sa choir kamuni, aduna ba'y nalipay sa imong pag-ani karon? Aduna ba'y nabag-o tungod sa imong pahiyong? Ikaw ba ang larawan sa Kristo manong paglaong? Nagabaw ko sa atin si Tuniliawa ang mga tao. Kung doon ay katapos, kapatipatik na yun. Kasi siyempre mo, ikaw naghulat sa isang oras. Will you be happy? Matinikal ko kung waan ay nagtindog ang buhok sa ulo ko sa pagpangaki. Pero ang banila, hindi ka pwede mangaki. Kung pare ka, hindi ka pwede mangaki. Eh kung mangaki ka, i-chismis ka sa tao. Kinaluumluo mo na langit ang tanan. Amo na nas damo sakit sang buot ang pare na hindi niya mahambal. Okay. Tagtungon sila, siyempre, nagbawa ko, nag-uli ako. Pero, after 18 years, nadunduman ko na siya, na-experience siya. Tungod kay, it speaks to us how we become the presence of the Lord to one another. How do we experience the Lord? Na sense alihan sa Ginoo ang imong pagkakakuliko kag ang imong pagkabinunyagan kung diin ikaw. Kung teresa, daw hindi naton amo na damo na discouragement sa Kristo sa mga katuliko. Naglain buot nila. Kaya nga ang teresa ang mga katuliko espiritu pa sa Ginoo. Espiritu pa sa Ginoo. Dahil espiritu pa sa Ginoo. Grabe magbuot-buot. Di ba? Amo na siya na kung kaysa, waay ka sang kapalapit sa simbahan. Dagdadabuan, kung kaway ka palapit sa simbahan, mga malaam na langit ang susunod sa simbahan. Kaya mga malaam, gawulat na lang din na sa ilang kamatayon, amo na lang, pero sila nag-aadlo sa simbahan. Di ba? Amo na siya na rason. Di na mga patanong, the church is no longer attractive in the church. Di ba? Hindi na kung kaisa attractive sa mga batangon ang simbahan. Kaya ano man sa mga batangon? Pagpakantahon mo, kapalauli, laoy ng mga mayan kaisa. Kapangusik, pagdib ko kaisa. Di ba? And sometimes, how can we relevant to the young people? Sometimes, we are no longer relevant. It is because daw wala ba na natin din, daw ay pakita na natin sa experience natin sa Ginoo. Kaya kung isa na palapit kita sa simbahan, tungkol kita may uyog lang kita. But it is not experiencing the Lord. And so, our lives is not transformed by the Lord Himself. Yet, as Christians, sa dokumento sa Santo Papa, Christus vivit. Apostolic exhortation to the young people in the Holy Father. Hambal sa Santo Papa, Christ is alive, Christus vivit. Kapapaano na ito mapakita na ang Ginoo buhi pinaagi sa aton na pagkinabuhi. Diba? That's really important. Paano natin pinabuhi ang atong pagtuo? Are we attractive in our own witnessing? Kung kaisa, daw amo na siya ang pamangkot. Daw amo na siya ang question mark sa atong pagkinabuhi. Amo na nga ang pagkakuha nito kahapon sa Arakan. For the whole day, I was in Arakan. For the General Parish General Assembly. Sa Arakan, they reviewed sa ilang agambalay, roles and functions. Namin ang vision ni Father Lambert. Pero ilang pala itong mga tao sa functional assembly, it is not the rules. It is not the policy that will attract people to come to the church. It is through our own witnessing. It is through our own lives that we can attract people. Dito kay Father Lambert, tapos Father Lambert ng Paris Priest nyo, isipan niya din kamo sa misa. Dito isipan niya din sa duha ka tuwing, kada kapilya, kada FG, pila ka misa ang nasunod. Di kadakpan niya, taduhalang nag-request. Ang ba niya,
No, that is not. Di hambal na pila ang kasimba, pila ang miyembro. Sino niya ako kayo yung makarang na magbalik? Ama sa iba sa mga leader, tig-aabi ulo madre. Yes. Para sa mga Kristiyano ang pagkating-aulo. Ang mga nang mapatay sa hambal mo, salamat sa Diyos. No? Nabuhin-buhinan sila. No? Pero it speaks each one to each one of us. How can we be attracted? And the way to attract other people is to become a witness to who this God is in our lives. The question is, have we really encountered Him? Because, bisan ano mo tanaman sa tapang dali sa ila, kung hindi nila makitaan sa ato na kinabuhi ang pagka-Kristiyano, magtaraplaan na sila tanan. That's the challenge. Nag-amuin na ang dapat natin na pamalagunan. That when we die, we'll say, the church is growing because they have seen, they have experienced the Lord in our lives. Kung walang pamangkot, dinihan nyo ba ng katapat nyo? Talawang yung itsura ng katapat nyo ba? Talawang yung sinuwi. Ano nga presensya ang inyong mapagkagal sa inyong katapat? Ano nga presensya? Presensya sang Ginoo o kung presensya sang demonyo? No, depende na nga sa inyo. No, di ba? Di ba? Ano nga presensya? Because it is in our presence that we can lead the people back to God. It is through our own experience of God that we can proclaim who God is. Sa katapusan ng kauturan, nagsubok kita sin kamatayon sa aton pariente, miyembro sa aton Kristuhan ng katiliban, miyembro sa yung tawag natin pamilya, pero kita nagmalipayon hindi tungod kay gibawin sa aton, nagmalipayon tungod kay siya gitawag na pabalik sa ginharian sa Diyos. May isa kita kautod na gintawag balik. Kagun kita ng pinilipon, dili sa pag-witness ng funeral mass, funeral liturgy, it is because we are Christians. Kag pinaagi sini, mabatag at utak nato ang presensya sa Diyos sa ating na kinabuhi. Because God is there wherever we are. Like I said, God meets each one of us where we are. It is because He loves us so much. Amen. Palihog magbigo, katatong kami pahayag at akong pagtuo. Nagatuo ako sa isa ka Diyos. Magbubuhat sa aming kasanglipa. Para sa simbahan, kabay nga padayon siya nga maghalad sa iya kaugalingon, kag magdala sa kalipay sa tanan nga nagatuo. Kay Kristo paagi sa pagpahayag sa maayong balita, mga muyo kita. Dunga ang mga muyo, Ginoo.
para sa mga mag-asawa. Nag-isa paagi sa pagigugma ni Kristo. Kabay nga magkabuhi sila, sunod sa kabubugon sa Diyos, kamangin maayo nga mga modelo para sa ila mga kabataan, mga muyo kita. Dunga ang among pangamuyo, Inoo. Para sa mga nagapangduha-duha sa ila pagtuo. Kabay nga mga milagro ng dibuhat ni Kristo sa tuanay. Kagsugun man, karun magpukaw sa ila tagipusun sa mas madalo nga pangamot. Kagpagkabuhi sa ila pagtuo. Mga muyo kita. Dunga ang among pangamuyo, Inoo. Para sa aton mga nagatipod diri, kabay nga sa aton adlaw-adlaw nga mga buluhaton, aton makita kapabatyagan ang kasadya nga ginadala ni Kristo sa aton kabuhi. Mga muyo kita. Dunga ang pangamuyo, Inoo. Kainin ka na ang among ginapangayo pinagi kay Kristo nga aton Ginoo. Amen. Kayong magpungko para sa panghalag. Sa silimbalaan ng sakripisyo, kag sa taksa namon kapag celebrar sini, matuman liwat ang pagtubos sa amon. Ginapangamuyo namon ini sa imo paagi kay Kristo na amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kag ang ibigigo ng mabustanan sa among kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga loob, magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay. Gamhanan kag walay katapusan nga Dios, pagi kay Kristo nga among Ginoo. Tungod sa iyang paghigugma sa makasasala na tao, nagpaubos siya kag nagpakatawo sa isa kaulay. Paagi sa iyang pag-angko sa krus, iya kami igiluwas sa kamatayon, kag paagi sa iyang pagkabanaw halin sa mga binatay, iya gihatag sa amon ang kabuhi na dayon. Gamit po sa mga anghiles, sa mga arkanghiles, kag sa tanan ng mga nagadayon sa imo sa langit, nagaamba kami simulay untag sa imo kalantahon sa imo himaya na nagasiling. Puno ang langit
Santos ikaw nga duod o Ginoo nga kapuran sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imong espiritu sa pagpasantos sa inyong panadulo, agad nga mahimong ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kapatayon niya ginipaton sa kinabubuon, yagikuha kaging pamiyak-piyak ang tinapay na nagapasalamat sa imo, kagiyang ginpanagtag sa iyamang gintutunan na nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon sini, kay hindi mo ang akong lawas na igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sa panihapon niya ginkuha ang kalis na nagapasalamat diwa, kaya naging ginpanipot sa iyong gintutunan na nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa siling kalis, kay ini amo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasuptanan, ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala, himuan ninyo ini sa akong handuman. Ang misteryo sang pagtuo. Sa kaluwasan. Sa pagsaulog naman sa handumanan sa pagkamatay kapagabanaw sa imo anak, nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginikabig ng mga tapos sa pagkatubang ka sa pagalangan sa imo sa siling sakripisyo. Nagapakiluin kami ng Espiritu Santo magpahingusa sa amon na nag-update sa lawas ng dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imong simbahan na naraptan sa pugo sa kalibutan. Hindi na sa pagdigugma upon sa among Santo Papa nga si Francisco, sa among Obispo nga si Jose Colin, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumdumaman ang imo anak nga si Renate, nga imong gitawag sa sining kinabuhi, paagi sa pagbunyag sa iya nang ihiusa siya sa pagkamatay ni Kristo, itukod nga maihusa man siya sa iyang pagkabanhaw. Dumduma ang mga sakop sa ning amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaot nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imong pagkaabyan, bago na sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga lawong. Kaluoy man kami, ngayari rin nagatampong agon maambit namo ng kabuhin nga wala sing katapusan. Magdaya pa maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Ilo Isang Diyos, upod kay San Jose, nga iambana upon sa mga apostoles, kagsatanan ng mga santos na magpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Paagi sa iya, upon sa iya, kagira sa iya, ginahatag sa imo o Diyos, aman nga makagagahong. Sa kaisang sa Espiritu Santo, ang tanan na dugo kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang mga pulong ditutok sa atong sang atong manunugot.
kami sang paghidayat sa amon mga nagdaw, bulihin kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpalipod na sa tanan nga mga palaliban samtang nagapaabot kami sang bulan nga adlaw nga amon ginadauman na makabalik sa Jesu Kristo nga amon maluwas. Ginoong Heso Kristo, ikaw nagsiling sa inyong mga apostles sa paghidayat, kinabilin ko sa inyong atong paghidayat, kinahatag ko sa inyo, hindi pagtanda ang among mga salato di ang pagsalig sa inyong simbahan. Nagsunog sa inyong kinsiling, hatagi sa paghidayat kapag iusa, ikaw ang nakakabuhi na nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katulikan. Amen. Ang paghidayat sa Ginoo, yalang ihapon sa inyong tanan. Kagyara ang sa inyo.
manguyo kita. O Diyos nga amo namay, puna kami sa imong Diyos nga naguma, agon nga maghiusa sing hingpit ang tanan nga imong ginsagol sa isa lamang ng katinapay nga langit nun. Ginapangayo na mong ininsa imo, bagi kay Kristo nga amo Ginoo. Amen. Let us have now the prayer of commendation. With faith in Jesus Christ, we reverently prepare the body of our brother Binante to be buried in its human imperfection. Let us pray with confidence to God, who gives life to all things, that He will raise up this mortal body to the perfection and the company of saints. May God give him a merciful judgment and forgive all his sins. May Christ, the Good Shepherd, lead him safely home to be at peace with our God, our Father. And may he be happy forever with all the saints in the presence of the Eternal King. Let the response be, Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as man. Lord, save your people. By your birth. Lord, save your people. By your baptism and fasting. Lord, save your people. By your suffering and cross. Lord, save your people. By your death and burial. Lord, save your people. By your rising to new life. Lord, save your people. By your return in glory to the Father. Lord, save your people. By your gift of the Holy Spirit. Lord, save your people. By your coming again in glory. Lord, save your people. We commend our brother Renato to you, O Lord. Now that he has passed from this life, may he live within your presence. Welcome him to paradise and help us to comfort each other with the assurance of our faith. Amen. Amen. Eternal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. May the souls of all the departed faithful to the mercy of God rest in peace. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagbintisunan ka mong sang Diyos na makagagahong sa panan, ang Amay, ang Anak, kayo Espiritu Santo. Amen. Nahalag na ang Santos ng Misa. Lakat ka mo, kagdalalin niyo ang panghinapit, kagpahigugma sa aton Ginoo. Salamat.